Kakailyan, dakkel, tinaramidan dagiti Espanyol iti pamati dagiti Pilipino. Karuna na marka rito iti Magellan's Cross iti Cebu. No kasano nga taan arami daytoy, amuan iti report ni Angel Kim Pengosoro. May saa kanito iti pakasaritaan ti Pilipinas, tinapasamak iti 1521. Idi napasamak ti umuna a Christian baptism. Anang tanda iti panangrugi tinasaknap a Kristyanuan a pamati. Kalpasan dayto iti sasangpet ti Portuguese nga eksplorador iti sidong ti Espanya ani Ferdinand Magellan a nakadanon kadagiti isla. Nakadanon ni Magellan iti isla ti Cebu. May sa akang runaan a sentro iti komersyo nga indawluan ni Raha Humabon. Ni Raha Humabon ti asawa na ani Queen Juana kan sumagmamano a lokal a leader tinabunyagan iti Kristiyano. Naipaayan pa ni Queen Juana iti ladawan ti Santo Niño nga agtaltalinaed a may sa kadagiti kapatgan a religious icon iti Pilipinas ita a panawon. Ti seremonya tinang marka iti nasaknap a makunkuna a first Catholic baptism in the Philippines. Ibilang dagiti historiador daytoy a paragunyag a napateg iti panakaiwaras ti pamati iti naunday a panawon. Kabayatan na, nangibangon ni Magellan iti kayo a krus kadagiti igid ti Cebu. Sipod idi 1834, na ikabil ti krus iti basit a kapilya a masarakan iti kiosko ti abay ti Basilica Minore del Santo Niño iti Magallanes Street ken iti sango ti pasdek ti Cebu City Hall. Ti krus nga impasdek ni Magellan ket mangipasimudaag iti panakaipasdek ti pamati a Kristiyano iti Pilipinas. Ita, ti Magellan's Cross ket nalata ka paglinglingayan dagiti turista ijay Cebu. Bayat a simbolo matayto iti syudad ti Cebu. Kanayon alaglagiped, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.